sepertinya masih oke sih ya. Outlet memang udah pernah dibuka, jadi ini barangnya mungkin udah pernah dibenerin atau udah pernah dipakai beberapa kali. Aku juga nggak tahu ya ini ya, soalnya memang cuma buka aku ini baru pertama kali pegang. Beli cor wih. Ternyata Pak Dokter. Ini gigi 4 Pak Dokter. Coba Pak Dokter. Terus netralin dulu Pak Dokter. Oke, netral. Kita lihat. Ini netral. Ini ada piston di dalamnya ini. Shaker. Piston kayak cakram sama. Di sini dia